El Puente del Diablo, de Puente Grande, en Tonalá, Jalisco, tiene su leyenda, y como toda leyenda tiene sus variaciones, les contaremos las 3 más conocidas con dramatizaciones para hacer la historia de la leyenda más misteriosa, digna de los buscadores de misterios. Bienvenidos, buscadores de misterios. ¿Están listos para adentrarse en una leyenda que pondrá a prueba su coraje? Hoy viajamos a Tonalá, Jalisco, donde un puente maldito esconde un pacto infernal. La historia es simple, pero su terror es eterno. Un hombre borracho, una esposa astuta y el diablo como albañil nocturno. Un trato que dejó un hueco imposible de llenar. Y algo que aún espera en el río. Si creen estar preparados, si no temen escuchar el crujir de carretillas fantasmas o el susurro de voces bajo el agua, entonces empecemos. Pero no digan que no los advertimos. La leyenda del Puente del Diablo, Don Esteban y Doña Margarita. El susurro de las piedras. El viento nocturno silba entre los arcos del puente, llevando consigo algo más que el frío. Algo que respira. Los habitantes de Tonalá bajan la voz cuando pasan por aquí, cruzan rápido, como si el simple hecho de pisar esas piedras antiguas despertara cosas que deberían seguir dormidas. Los más viejos juran que, si te quedas lo suficiente al caer el sol, escucharás el rechinar de carretillas que no existen, el murmullo de voces roncas cantando en una lengua que no es de este mundo. Y luego está el hueco, justo en el centro del puente, donde el pavimento se interrumpe como un diente arrancado de cuajo. Dicen que ahí iba la última piedra, la que el diablo no alcanzó a colocar antes de que el canto traicionero de los gallos lo enviara de vuelta al infierno. Generaciones de curiosos han intentado tapar ese vacío, ladrillos, escombros, incluso cemento fresco. Pero al día siguiente, siempre está igual, como si algo, o alguien, bajo el puente lo escupiera de vuelta al río. No completes lo que el diablo dejó pendiente, advierten las abuelas mientras hacen la señal de la cruz. Porque si algo aprendió este pueblo es que los pactos no se rompen, solo se posponen. Y que hay noches en las que el agua del río no refleja la luna, sino cuernos y sonrisas amarillas mirando hacia arriba, esperando. ¿A qué? A que algún borracho, algún desesperado, algún tonto como Don Esteban, vuelva a intentarlo. El matrimonio condenado. La casa de Don Esteban de la Garza y Doña Margarita no era un hogar, sino una tumba de adobe y promesas rotas. Las vigas, carcomidas por la humedad y el tiempo, crujían como los huesos de un anciano en su lecho de muerte. Las paredes, otrora blancas, se habían teñido del amarillo enfermizo de la decepción. Doña Margarita, mujer de ojos profundos como pozos de melancolía, tejía silenciosamente junto a la ventana, sus dedos ágiles moviéndose al ritmo de un requiem invisible. Cada puntada era un reproche mudo, cada hilo, un recordatorio de los hijos que nunca llegaron, de la vida que nunca tuvieron. Don Esteban, por su parte, bebía. El aguardiente era su único consuelo, el fuego líquido que ahogaba la vergüenza de no haber cumplido las promesas hechas a su esposa en días más luminosos. Te daré una vida digna, le había jurado una vez, cuando el amor aún brillaba en sus ojos. Ahora, solo quedaba la ceniza de aquella pasión, y el peso de una existencia gris como el cielo antes de la tormenta. En las noches más oscuras, cuando el remordimiento le mordía las entrañas, Don Esteban vagaba hasta la cantina del pueblo, donde las sombras parecían alargarse más de lo debido. Allí, entre el humo de pipas baratas y el olor a alcohol rancio, suplicaba al cielo, o al infierno, una oportunidad, una señal, algo que lo redimiera ante los ojos de su Margarita. Y una noche, el infierno respondió. No con un trueno, ni con un espectro, sino con un hombre. Un parrandero de sonrisa demasiado blanca y ojos que, si uno miraba con atención, reflejaban no la luz de las velas, sino un fulgor rojizo, como brasas al soplo del viento. Dicen que necesitas un milagro, susurró el extraño, su voz un zumbido de moscas alrededor de carne podrida. Don Esteban, ya perdido en los brazos del alcohol, asintió. No sabía que estaba firmando su condena. No sabía que el diablo no siempre llega con tridente y llamas. A veces, llega como un amigo, con una botella en la mano y una oferta que parece demasiado buena para ser verdad. Y para cuando lo entendiera, ya sería demasiado tarde. El encuentro en la niebla. La niebla esa noche no era natural.
Se arrastraba entre las calles de Tonalá como algo vivo, espesa y fría, adhiriéndose a la piel como sudor de agonizante. Don Esteban salió tambaleándose de la cantina, con el aliento cargado de aguardiente y el pecho ardiendo de impotencia. No recordaba cuántos tragos había tomado. Solo sabía que, por un momento, el alcohol había ahogado la voz en su cabeza que le gritaba: «Eres un fracaso». Y entonces, lo vio. Un hombre apoyado contra el muro de adobe, envuelto en sombras que parecían moverse por su cuenta. No estaba allí un instante antes. Esteban lo habría notado, pero ahora estaba como si siempre hubiera pertenecido a esa esquina. Llevaba un traje negro, demasiado elegante para un pueblo polvoriento, y sus manos, eran tan largos esos dedos, jugueteaban con un reloj de bolsillo que no marcaba hora alguna. «Qué noche tan solitaria para un hombre como usted», dijo el extraño. Su voz era suave, casi musical, pero había algo debajo, como el zumbido de un cable de alta tensión a punto de romperse. Esteban intentó enfocar la vista. El rostro del hombre era incómodo, demasiado simétrico, demasiado perfecto. Y su sonrisa, Dios santo, esa sonrisa, se extendía más allá de lo humano, mostrando dientes que brillaban bajo la luna como puntas de hueso pulido. «¿Y usted quién demonios es?», gruñó Esteban, tratando de sonar desafiante. El hombre rió, un sonido que hizo que los perros callejeros aullaran a lo lejos. Justo acertó con la palabra, don Esteban. «Demonios. Aunque esta noche, solo soy un amigo, un socio». Se inclinó hacia adelante, y por un segundo, Esteban juró ver algo moviéndose en sus ojos, no un reflejo, no, algo dentro de ellos, como gusanos retorciéndose detrás de la córnea. «He oído sus penas. Su pobre Margarita merece más, ¿no? Un hogar digno, respeto, tal vez, un puente». Esteban parpadeó. «¿Un puente?». «Sí, ese que tanto necesitan aquí. El que conectará este pueblo miserable con el mundo». El extraño abrió los brazos, y la niebla giró alrededor de ellos como espectadores ansiosos. «Lo construiré en una sola noche. Y todo lo que pido a cambio es algo que ni siquiera usa». Esteban sintió un escalofrío. Sabía de qué hablaba. Todo hombre lo sabe, en algún lugar oscuro de su alma. Pero el alcohol y la desesperación eran aliados poderosos. «En una noche, imposible», escupió, con la arrogancia del borracho que cree tener el control. Ni el mismo Lucifer podría terminarlo. El extraño no se inmutó. Solo sonrió más, como diablos hacía que sus labios se estiraran tanto. Y extendió una mano. Su piel, al tacto, estaba extrañamente fría y húmeda, como la de un pez muerto. ¿Apuesta su alma a eso, don Esteban? Y en ese momento, entre la niebla y la oscuridad, con el peso de su fracaso aplastándole el pecho, Esteban hizo lo único que un hombre en su posición podía hacer. Apretó esa mano que no era del todo humana. «Trato hecho», dijo el extraño, y su risa resonó en el aire como cristales rompiéndose. Y entonces, la niebla se tragó a don Esteban, y cuando volvió en sí, estaba solo en la calle, con un dolor de cabeza pulsante y la horrible sensación de que acababa de cometer el error de su vida. Pero lo peor no era el miedo. Lo peor era que, en algún lugar de su mente envenenada por el alcohol, aún creía que había ganado. La noche de los demonios albañiles. Medianoche en el río Santiago. Don Esteban lo vio todo desde la orilla, con la garganta cerrada por el terror y el alcohol evaporándose en su sangre como agua sobre hierro al rojo vivo. El río hervía. No de calor, no de vida, sino de cosas que emergían de sus profundidades como larvas de una pesadilla. Pequeñas figuras retorcidas, de piel curtida como cuero viejo y ojos que brillaban como carbones encendidos, se arremolinaban en la orilla. Los diablillos albañiles habían llegado a trabajar. «Prisa, prisa, que el jefe no espera», chilló uno con voz de uñas sobre pizarra, cargando una piedra del tamaño de un niño muerto. El aire olía a azufre y carne podrida. Almohadilla el espectáculo de la construcción maldita. Las criaturas se movían en un frenesí demente. Algunos arrastraban cadenas oxidadas que rechinaban como gritos de agonía. Otros empujaban carretillas llenas de huesos y rocas negras, cantando una canción de trabajo en un idioma que hacía sangrar los oídos. Los más pequeños,
con dedos como arañas, amontonaban piedras con mezcla hecha de sangre y cenizas. Y sobre ellos, observándolo todo desde lo alto de un peñasco, estaba él, el diablo. Pero no el de los cuentos, no el señor elegante de traje y sonrisa afilada de antes. Este era distinto. Su verdadera forma. Cuernos retorcidos como raíces de árbol enfermo, ojos como pozos sin fondo, y una boca. Dios, esa boca, llena de colmillos que se movían como gusanos, murmurando órdenes en un idioma que retorcía el aire. Terminen antes del canto del gallo, miserables. Rugió, y su voz hizo temblar las piedras bajo los pies de Esteban. Almohadilla del tic-tac de la perdición. En medio del caos, don Esteban escuchó algo que lo heló hasta la médula. Tic-tac, tic-tac. Un reloj invisible marcaba el tiempo, cada tic-tac más fuerte, más cerca. ¿Qué es eso?, balbuceó, mirando alrededor con los ojos inyectados en sangre. Uno de los diablillos, con una sonrisa que le partía la cara hasta las orejas, se acercó arrastrándose como un perro deforme. Es tu corazón, señor. Bueno, lo que queda de él. Y entonces rió, una risa que sonó exactamente como el tic-tac del reloj. Almohadilla la última piedra. El puente crecía a velocidad imposible, arco tras arco, como un monstruo despertando de siglos de sueño. Ya casi estaba terminado. Solo faltaba una piedra, la clave, la que lo uniría todo. El diablo, con un gesto teatral, alzó entre sus garras una losa negra, grabada con runas que ardían como brasas. Mi turno, anunció, y los demonios vitorearon como una horda de dementes. Fue entonces cuando, desde el pueblo, un sonido atravesó la noche como un cuchillo. Kikiriki, el canto de un gallo. Pero aún faltaban horas para el amanecer. El diablo giró su cabeza hacia el pueblo con un crujido de huesos rotos. Alguien los había engañado. Y en ese momento, don Esteban sintió algo peor que el miedo. Sintió esperanza. La treta de la mujer astuta. Almohadilla el reloj de la perdición. Doña Margarita despertó con un jadeo ahogado, los dedos aferrados a las sábanas húmedas de sudor frío. Algo andaba mal. El aire en la habitación era denso, como si una mano invisible hubiera estrangulado el oxígeno. A través de la ventana, la luna sangrienta y opaca se ocultaba tras nubes que se retorcían como gusanos al morir. Pero no era la oscuridad lo que heló su sangre. Era el silencio. Ningún grillo, ningún aullido de coyote, nada. Como si el mundo contuviera el aliento. Y entonces lo escuchó. Un murmullo lejano. Voces que no eran humanas. Risas agudas como cuchillos sobre cristal. Almohadilla a la artimaya. Doña Margarita no era una mujer educada en libros, pero poseía la inteligencia afilada de quienes sobreviven a la desgracia. Mientras el viento traía ecos de cadenas arrastrándose y piedras siendo apiladas con fuerza sobrenatural, sus dedos temblorosos encontraron el rosario bajo la almohada. Las cuentas estaban quemantes. Esteban musitó, y en ese momento lo supo. Su marido había hecho algo estúpido. Algo irreversible. Se levantó, envuelta solo en su camisón, y se acercó a la ventana. Allá abajo, junto al río, sombras se movían donde no debía haberlas. Figuras encorvadas, saltando como sapos, construyendo algo monstruoso a una velocidad antinatural. Y entre ellas, él, alto, oscuro, con cuernos que perforaban el cielo. Doña Margarita sintió que sus rodillas flaqueaban, pero entonces recordó, los demonios son criaturas de reglas. Y todas las reglas tienen grietas. Almohadilla el engaño. Con una determinación que no sabía poseer, golpeó sus muslos con fuerza. Clap, clap, clap. El sonido imitaba el aleteo de un gallo al despertar. Los demonios se detuvieron. Volvió a golpear, más fuerte esta vez, y luego, con una voz que no reconocía como propia, gritó. Kikiriki. El grito atravesó la noche como un cuchillo. Por un segundo, todo fue silencio. Y entonces, como si el mismo infierno hubiera tosido, los gallos del pueblo respondieron. 1, 2, decenas,
Despertados para el engaño, sus cantos se alzaron en un coro desafinado que rasgó la noche. Almohadilla el pánico en el averno. En el río, el diablo giró su cabeza hacia el pueblo con un crujido de vértebras rotas. No, rugió, y su voz hizo temblar los cimientos de las casas. Los diablillos albañiles comenzaron a gritar, a correr en círculos como ratas en un barco que se hunde. Es el alba. Maldita sea, aulló uno, mientras otro se arrancaba los pelos en mechones sangrientos. El diablo miró desesperado el puente. Solo faltaba una piedra. Una maldita piedra. Con un gruñido que hizo hervir el agua del río, arrojó la losa negra hacia el vacío y, seguido por su horda de condenados, se lanzó a las aguas. El último sonido que se escuchó antes del amanecer fue el eco de una maldición que se perdía en las profundidades. Y el puente quedó incompleto. La huida del diablo y la piedra maldita. Almohadilla el grito que rajó la noche. El diablo no cayó. Se dejó caer. Con un rugido que partió los árboles cercanos como truenos, saltó desde lo alto del puente, sus garras aún aferrando la última piedra maldita, esa losa negra grabada con runas que ahora ardían como carbones al rojo. Esta no es la última de tus traiciones, Esteban, vociferó, y el nombre del hombre retumbó como una maldición en el aire. Las aguas del río Santiago hirvieron al recibirlo. Una oleada de vapor sulfúrico estalló hacia el cielo, mezclándose con los alaridos de los diablillos que, como ratas abandonando un barco en llamas, se arrojaban tras su amo. Uno, más lento que los demás, giró hacia don Esteban antes de saltar. El hueco siempre estará esperando, susurró con una sonrisa dentada. Y algún día, volveremos por lo que nos deben. Almohadilla el hueco que nunca se cierra. Cuando el humo se disipó y el primer sol verdadero asomó, el pueblo entero se reunió en el puente. Allí estaba, magnífico, imposible, maldito. Un puente de piedra oscura, demasiado perfecto para haber sido construido por manos humanas. Excepto por un detalle. En el centro, justo donde la estructura debería unirse en un arco triunfal, había un vacío, un hueco del tamaño exacto de una losa. Nadie lo toque, advirtió doña Margarita, con una voz que no admitía discusión. Pero los hombres, como siempre, no escucharon. Almohadilla la maldición persistente. El primer intento fue de un albañil borracho. Esto es fácil, dijo, colocando una piedra común en el hueco. Al día siguiente, la piedra había desaparecido. El segundo fue el alcalde, que mandó traer cemento fresco y ladrillo nuevos. Para el amanecer, el hueco estaba otra vez allí. Y entonces, llegó la noche en que alguien escuchó voces. Voces que salían del río. Voces que susurraban. Pon la piedra, completa el puente, y te daremos lo que más deseas. Don Esteban, ahora un hombre que envejecía demasiado rápido, pasaba las noches en vela, mirando desde su ventana hacia el puente. A veces, juraría ver figuras junto al hueco. Figuras agachadas, como midiendo, como esperando. Y en las noches de luna llena, si el viento sopla en la dirección correcta, aún se puede escuchar el sonido de una carretilla solitaria rodando sobre piedras que nadie puede ver. ¿Alguien terminará el puente algún día? ¿O el diablo sigue ahí abajo, contando los segundos hasta que otro alma desesperada escuche su oferta? Porque en Tonalá, las leyendas nunca mueren. El puente que nunca duerme. Año del Señor de 1897. El tiempo ha pasado. El puente sigue en pie. Pero no duerme. No, nunca duerme. Los viajeros que atraviesan sus arcos al crepúsculo relatan cosas imposibles. Algunos juran sentir miradas que los siguen desde las aguas verdinegras del río. Otros, los más sobrios, callan, pero aprietan el paso, sudando frío bajo el sol de Jalisco. Los borrachos, siempre los borrachos. Ven más. Anoche los vi, murmura uno en la cantina, los ojos inyectados en sangre. Pequeños, jorobados, empujando sus malditas carretillas bajo la luna. Nadie le cree, por supuesto. Hasta que esa misma noche, el relinchar de un caballo despierta al pueblo. El animal, espantado, queda frente al puente, sus ojos rodando de terror, sus patas temblando.
y en el aire, flotando como un suspiro venenoso, el olor a azufre. Año de 1935. Una muchacha desaparece. No una cualquiera, la hija del alcalde. La buscan por días, semanas, hasta que un anciano, el más viejo de Tonalá, señala el puente con un dedo tembloroso. Él se la llevó, porque no le pagamos lo que le debemos. Nadie entiende, nadie quiere entender. Pero esa noche, bajo una luna roja como herida abierta, alguien coloca una piedra en el hueco. Al amanecer, la piedra ha desaparecido. Y la muchacha está de vuelta. Pálida, callada, con los ojos negros como tinta. Hoy, el puente sigue ahí. El hueco también. Y en las noches sin luna, cuando el viento calla y los perros se esconden el rabo entre las patas, algo se mueve en el río. Algo que susurra. Con la piedra, completa el pacto. ¿Quién lo hará? ¿Cuándo? ¿Y qué pasará después? El puente espera. El río vigila. Y el diablo siempre cobra sus deudas. El puente del diablo y el abismo que aguarda. El sol agoniza sobre Tonalá, tiñendo de rojo el puente maldito como una herida que nunca cicatriza. El viento arrastra. El eco de carretillas fantasma, o son coyotes con risa de hiena. El tintineo de cadenas bajo el agua, o solo botellas vacías rodando. Un reloj invisible que sigue contando, aunque nadie se atreve a preguntar, ¿hacia qué fin? En el hueco siempre el maldito hueco, algo brilla. No es oro, no es agua. Es más oscuro, como un ojo entrecerrado que vigila a los niños que se atreven a saltar sobre él. Sus madres juran que aterrizan 0.3 segundos más tarde de lo normal. Las parejas que se juran amor eterno ahí, el 100% se divorcia antes de 5 años. Los borrachos que orinan en el río, sus camisas amanecen con huellas de garras. Y en las sombras más profundas, una silueta se ajusta el chaleco. Sus cuernos reflejan la última luz del día como cuchillos recién afilados. En sus manos, un reloj de arena. La arena superior nunca disminuye. La inferior nunca se llena. Todo el tiempo del mundo, susurra con voz de miel podrida. Y tu nombre, querido lector, ya está en mi lista de espera. Fade to Black. Créditos finales, con letras que gotean como sangre vieja. El puente del diablo sigue en pie. ¿Y tú? ¿Cuántas veces has pasado por él sin saber qué te contaban los segundos? Sonido post créditos, un kikiriki distorsionado que se convierte en risa satánica. ¿Quieres el jumpscare final? Puedo añadir una última línea interactiva tipo, revisa tu ventana. El que tiene el reloj ya está midiendo tu Alteza. Hasta la próxima, buscadores de misterios. Felicitaciones a todos los valientes que llegaron hasta el final de esta escalofriante historia. Queremos saber, ¿qué les hizo sentir esta leyenda? ¿Escucharon algún ruido extraño mientras la escuchaban? No olviden dejarnos sus comentarios. Prepárense porque en nuestro próximo video les traeremos un misterio aún más inquietante, una de esas historias que los hará mirar 2 veces las sombras en su habitación. Si les gustó este relato, no se olviden de darle pulgar arriba, compartirlo con otros valientes que amen los misterios y, si aún no lo han hecho, suscribirse para no perderse nuestras próximas aventuras. Recuerden, buscadores de misterios, la verdad siempre está ahí afuera, esperando ser descubierta. Pero a veces es mejor dejarla descansar en paz. Hasta la próxima. Y que sus noches estén libres de susurros extraños.